Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah hong muak kik ing ei maw. Le tuni in ah hih i video tawh bang gen ding hiam cih leh dotna le dawnna hisak ding hi hang. Elijah i nuntakna Pasian in a zatna thu ka genna sungah comment hong pia om in ah hih i mu hi pah maw. Hih i thu gen ding i hih manin ah ama i hong dotnop dan pen a tomin ah hong la ning in ama i hong dotna sim phot ni maw. Tuhun a Pasian nasem a kicite in Elijah danin Pasian mizat a om hiam? Tua ciangah bel choh khatin kichoh thei maw. Tua ciangin ah Elijah bangin vangliatna a nei hiam? Hong gen kik ve, ci ahih manin ah hong khel dot zong hi lo. Mate, kei bang ka ngaihsutna ah, Pasian thu kihawm sawn ding, tua ngimna nei zaw hileh kilawmsa ing maw. Le, KT channel subscribe a na pia nai lo na hih khak zenzen leh subscribe nong na piaksak inla, a tawp dong nong na etsak uh le maw. Le, hih i sanggampa ci diam aw, sanggamnu i dotna tawh kisai in ah khilpi nih in ah kikhilkhawm thei a, khatna i gen nop in ah bang danin ah gen nuam hiam cih leh, tulai Pasian nasemte Pasian mizat a om hiam cih khilpi khat in ah koih ni maw. Tulai Pasian nasem a kicite pen, a cihna sungah a kicite a cih a bel ahih leh kammal hoih lo lamin ngaihsun leng zong hoih lo thei maw. A kici cih dan khat hong suak ahih ciangin lem lo pian dektakin ah ahi hang a hoih lamin tuatsak ding in ah, tulai Pasian nasemte pen Pasian mizat a om hiam cih dotna hi ei. Tua tawh kisai in ah ama i background, ama i hong comment-na thu zong i ngaihsut kawl in ah, tua pen Elijah nuntakna i genna hi maw. Nupinu in ah a nek ding, mate, moh themcik khat le anlum themcik khat le, sathau themcik khat bek a neih pen Pasian mipa pia masa cih i gen hi in ah, tua ahih ciangin ah Pasian nasemte pia masa ding hi hang cih i gen hi a. Tulai a Pasian nasemte tua zah liangin vangliatna nei lopi, ahih kei leh Pasian mizat a om mah diam cih dan hong dong suak ahih takteh ka dawnna pen om mah hi. Tulai a Pasian nasemte pen Pasian mizat a om hiam cih tawh kisai om lo mahmah hi cih maw. Tuni in ah ka dawnna hi. Bang hang hiam cih leh Pasian nasem khempeuh bel ci keng maw. Pasian nasem hi ing a kici khempeuh bel Pasian mizat bel hi khin khol lo kha ding. Ahi zongin ah a tamzaw a zakhai nungin tuat leng 98 maw, 99% pen Pasian mizat hi hamtang ding hi. Pasian nasemte lak pan maw. Bang hang hiam cih leh zaza i cih ngam lohna pen en zong i muh tam veve. Pasian nasem hi in ah, nidang a Pasian nasem i cih hang a tuhun khawng ciang Pasian na nasem nawn lo in ah, sipuazi khawng na tai in ah, lumuzi khawng, nainganzi khawng na tai kei mi tampi tak om ahih ciangin ah, Pasian nasem khempeuh bel za a za Pasian mizat hi lo ding a, amau le amau i kipiaktawm khawng maw, tua ciamnuih cihtakin ah sanggam u le naute piaktawm khawng zong mi tampi tak bel na om kha thei ding maw. Tua ahih manin ah za a 98 kim peuhmah pen Pasian mizat hi hamtang ding hi cih kei mimal i upna maw. Tua ciangin ah Pasian mizat i cih takteh en bang danin ah pi dan koih i hiam? Bang danin ah ciangtan i hiam? Pasian mizatte pen tua ci ding hi cih dan ngeingei in ah tuatsa i na neih khak le bel ahih leh hih ka thugen tawh hong kituaksuk peuhmah ding hi. Tua hi in ah Pasian mizat i cihte pen i ngaihsutna ah cina damsak ziahziah ding. Tua ciangin misi nangawn zong kamsang Elijah dan a phong ding, thosak kik thei ding. Tua ciangin ah dawite zong hawlkhia thei ding. Tua tak ciangin ah na lamdang zong bawl thei ding. Tuate bek pen Pasian mizat i cih leh hih pen i ngaihsutna a khial hi pah hi maw. Cina a damsak thei lo, misi a phong thei lo, dawi a hawlkhia thei lo, na lamdang a bawl thei lo khempeuh pen Pasian mizat hi lo gai hi. Pastor-te ahi a, Reverend-te ahi zong, Evangelist-te zong kihel hi. Pastor le Reverend le Evangelist-te zong hi napi in na lamdang bawl thei lo, misi phong thei lo, dawi hawlkhia thei lo, cina damsak thei lo ahih vua leh Pasian mizat hi lo hi i cih leh pen a khial hi pah hi hang. Tua hi mah bangin ah Pasian mizat i cihna sungah cina damsak theihna zong pha mah vencin, misi thawhsak theihna zong pha mah vencin, Dawi hawlkhiat theihna zong pa mah vencin na lamdang bawl theihna zong pa ding hi. Tua lo Pasian nasep, Pasian mizat sungah tampi tak om. La zong a ci ve mate, mi pawlkhatte tungah talent tuamtuam hong pia a, lasak siamna, thugen siamna, na lamdang bawl theihna a tuamtuam tampi tak om ci ni. Tua ahih mah bangin ah hih na lamdang bawlte bek pen Pasian mizat hi a, vangam a tung seu di bangin ah ngaihsun zenzen hi lehang i khialh mahmah nading pen i Lai Siangtho sungah na om pah hi ve. Tua in ah bang hiam cih leh Lungdamna Mate a lian 7 a neu 22 panin ah 23 zo in ah sim leng nakpi takin kitel hi. Sim suk ni aw. Tua ni ciangin mi tampi in kei kiangah, Topa, Topa aw, nangma min tawh thu hilhin, nangma min tawh dawite hawlkhia in, ciamteh ni maw, dawi hawlkhiatna. Nangma min tawh na lamdang lian tampi bawl hi lo ka hi uh hiam? Na lamdang lian tampi bawl hi lo ka hi uh hiam ci maw? Hong ci ding uh hi. Tua ciangin keimah in amaute kiangah, note ka hong thei ngei kei hi. Siatna a gamta mite aw, kei kiang panin kihemkhia un, ka ci ding hi. Tua ahih leh tua i simna sungah na lamdang bawl theihna, dawi hawlkhiat theihna, mate, na lamdang a zong a lian a bawl theite nangawn in tua ni ciang Pasian mai-ah kiko ding uh a, na min tawh tua dan tua dan hih hi lo ka hi vuam ci dingin, tua thukhen ding pa Pasian in note pen kong thei ngei kei hi, ka ci ding hi, hih panin paikhia un ka ci ding ci lai ve maw? Tua hi cianga hih i et ciangin ah Pasian mizatte khempeuh in ah na lamdang bawl thei ding ci lo ai ve. Pasian mizatte khempeuh in ah misi phong thei ding na ci tuan lo. Tua hi mah bangin ah Pasian mizat lohte nangawn in na lamdang bawl thei ding cih kilang ai ve. Tua hi cianga na lamdang bawl teng khempeuh pen Pasian mizat hi cih pah thei hi lo a, na lamdang a bawl lote zong Pasian mizat hi lo hi, kici thei peuhmah lo ai ve. Tua hi cianga Pasian i mizat i cihte pen amau i nuntakna Pasian sapna ngah ngiat dingin ah, itna veinate ahi zongin ah, lungduaina cihtaknate ahi zongin ah, Pasian i zatna la lam a maw, thu lam a maw, mate, Pasian tawh amau kuhdai ngiat a, a kizopna hoih mahmah a Pasian ompihna ngah ing a kicih vua le pen ngah kei teh, Pasian mizat hi kei teh cih bang na na om thei pah lian tuan sam lo hi. Ahi zongin muh theihin a kilang deuh bel om a, gentehna in dawi hawlkhia thei khempeuh pen Pasian mizat ahi khit lo hangin ahi hong om ding ai ve, Pasian mizat mate. Tua bangmah in ah na lamdang bawl khempeuh Pasian mizat ahi lo hangin ah Pasian i theih deuh bel om veve ding hi. A vek un hi tuan lo hi. Tua bangmah in ah na lamdang le thu lamdang tampipi a piangsak thei khempeuh Pasian mizat hi kim lo a, a piangsak lo khempeuh zong Pasian mizat a vek un hi lo gai hi, kici thei lo hi. Tua hi mah bangin ah i dotna khatna tawh kisai a phi a pen tulai Pasian nasemte Pasian mizat a om hiam cih tawh kisai in om mah hi. Pasian mizat pen om lua mahmah hi. Tulai khuahun a siate, pastorte i cihte a tuamtuamte khempeuh pen Pasian mizat tiptepte ahi uh hi cih tuni-in ah a thakin gen nuam hang a, i chohna ding tawh kisai in ah za ah 100 bel gen ngam khang, za ah 98 kim peuhmah pen Pasian mizat hi hamtang ding hi cih tawh thulu khat a khup hi ni. Thulu nihna ah hong dotna bang hiam cih leh Elijah bangin vangliatna a nei hiam? Hi leuleu ai ve. Elijah bangin ah vangliatna a nei hiam tulai-a Pasian nasemte a ci nuam hi ei maw, hih dotna lian ah. Tua hi cianga hih tawh kisai in ah i tel theihna dingin ah, kam tampi luilui lo in ah Lai Siangtho mah tawh dawngsuk le hang kitel pen ding hi. Na Lai Siangtho na lem inla, a ke phone a en na hih leh na phone panin ah na en aw le maw. Korin masa a lian 12 a neu 8 panin ah simsuk leng, Kha Siangtho in mi khat tungah thuthuk pilna hong guan a, Kha Siangtho mah in a dang khat tungah thugen siamna hong guan hi. A dang khat tungah upna hong guan a, a dang khat tungah cina damsak theihna maw, tua ciamteh ni maw. Cina damsak theihna pen na lamdang bawlna mah hong suak pai ciangah maw, cina damsak theihna hong guan hi. Tang sawmna, a dang khat tungah na lamdang bawl theihna, hih zong na lamdang ci, cina damsakna na lamdang bawl theihna maw, tominah a dang khat tungah Pasian thu hilh ding siamna, a dang khat tungah Kha Siangtho piak siamna ahih leh, ahi le ahi lo khen theihna ding siamna, a dang khat tungah pau lamdang pau theihna, a dang khat tungah tua pau lamdang tuamtuam paunate a khiatna gen theihna hong pia hi. Cinah a simsuk leng kitelsuk duakduak pah mate. A tominah lapak ni maw. Khatna tang giatna sungah bang om hiam cih leh thuthuk pilna, tua cianginah thugen siamna na na pa. Tang kuana upna le cina damsakna na pa. Tang sawmna ah na lamdang bawlna maw, na lamdang bawl theihna zong pa. Tua cianginah Pasian thu hilh ding siamna zong na na pa inah, tua cianginah pau lamdang pau theihna le pau lamdangah a paute pau khiat theihna ci. Tua hi leh mikim tungah talent tuamtuam hong pia hi ta ih cianga, kamsang Elijah pen Pasian in misi phongsak ei mate, phongsak ai ve. Tua meigongnu i tapa hong sih cianga, tua pen aman a lupna tungah puato inah, paipih to inah, ama tungah thumvei va kizal inah, tua paninah tua naupang ci ni maw, tua hong dam kik cih pen i gen hi. Tua hi tak cianga tu huna Pasian nasemten, Elijah bang tektek a misi phong ding hi cih bang om tuan lo ai ve. Pasian nasem a kici limlim, Pasian mizat limlim, misi khat peuhmah phong hamtang ding hi cih bang zong na na om tuan lo hi. Tua hi mah banginah dena i gen nasa tawh hong kizuai tawn suk pian pah lel inah, tua i simna sungah mi khat tungah ci ciatciat ai ve maw, mi khat tungah na lamdang bawl theihna, mi khat tungah cina damsak theihna, mi khat tungah thuhilh siamna ci. Tua hi leh kamsang Elijah i tungah pen na lamdang bawl theihna ahi zongin, tua cianginah misi phot theihna ahi zongin, tuate pen amah inah tua talent ngah, tua talent pen Pasian in pia, ama siamna le ama pilna le ama thahatna tawh a sem hi tuan lo. Tua vangliatna a pia pen Pasian. Tua hi tak cianga tu huna Pasian nasemten misi a phong a om hang, a phong lo zong tampi tak mah om ding ci ni. Tua hi maninah amau a phong lote pen Pasian nasem hi lo hi cih bang pen ngaihsutna i neih le pen a khial mahmah i hi hi. Kamsang Elijah i biak Pasian le tu laitaka pastor a kicite i biak Pasian a kibang ahih nak nak le maw, Lai Siangtho a zui pastor ahih nak vua le a biak Pasian uh kibang ahih maninah zahtak tuam deuh le zahtak tuam loh deuh pen neih ding khat zong om lo hi, cih pen tuninah hong gen nuam ing. Tua cianginah Elijah banginah vangliatna a nei uh hiam cih tawh kisai-in Pasian inah amau i nasep ding tawh kituak ciatciat inah vangliatna pen guan ciat hi. Gentehna in thungen mite kiangah thungetna tawh kisai-in vangliatna pia a, thugen mite tungah thu a gen ciang vang nei-in mi zawh mahmahna vangliatna pia hi. Tua bangmah inah i talent ciatciat ah lasate zong tua vang khat in ompih in, la a sakteh mi a ding hithiat lai, a tu hithiat lai pen tua Pasian vang inah zo ahih maninah mite a khituite uh luang inah kikhuk kei inah lam kei in diang kawm pah ziahziah thei hi. Tua pen ama pilna siamna hang hi peuhmah loin a ompih Pasian vangliatna hang hi zaw hi. Amen. Tua hi cianga tuni pen i gen inah sermon hi lian lo hi cianga, bangbang ahi zonginah a kihilh suk ngiatngiat dan lai-a pai hiang ei maw. Tua hinah Elijah banginah misite a phong thei ta sese kei uh zongin, tua na siapa na sianute in a phong thei pah kei zonginah a neu deuh cih banginah tuat kei in, kamsang Elijah i biak Pasian a biak uh ahih nak leh a biak uh a Pasian uh kibang ahih maninah amau nasep theihna tungah kingak inla a biak Pasian uh tungah na kingak dinga na tehna pen tua Pasian hi tawntung ding, tua pen ka deih ahi hi. Tua ciangin ah i telsiam theihna dingin ah kumpi, gam hoih a kumpi om, gam hoih lo a zong kumpi om ciat hi. Gentehna in US ahi zong Malaysia lamah gam hoih ci pak ni. Amau kumpi nasemte pen a nasep uh pen kumpi nasem kici ve ei pau in. A hiangah a nasep uh kibang lo hi. Galkapten thautawi hi, palikten migilote zong hi. Lauaka i cihte in ah gam sunga mite ciaptehna lam na sem hi. Sangsiate in ah bang sem, naupangte laihilh, mate, naupang lo zong laihilh. Tua ciangin ah engineering i cihte khawng ahi zongin ah, zoology lamte khawng ahi zongin ah, tuate in ah bang sem leuleu. Amau zong ko zong laihilh nung e ci lo ahi ve. Amau in ah lampi khawng bawl, lei khawng dawh hi, mate. Tua leh a nasep uh kibang vet lo ahih teh no pawlkhat pen kumpi nasem hi kei uh cei a kici thei dia? Kici thei lo ahi ve. No lampi bawlbawl na hih manun ah zoology te pen kumpi nasem hi kei uh teh. No zato inn sungah om om in a dam lo velvel leltak kumpi nasem hi thei kei uh teh cih bang om thei lo hi. Amau cianma yi lam sem a, pawlkhatten pingya yi lam sem a, pawlkhatten ah muimiu yi sem vencin, mate. Pawlkhatten a tuamtuam gam sungah pen department tampi tak om hi. A sep khempeuh uh pen kibang lo a, ahi hangin ah a nasep uh i et takteh gam le lei a dingah nasem in ah gam nasemte, kumpite nasemte a suak uh hi. Tua ahih leh i biakna lai-ah zong la lehang, pastor-te i nasep, evangelist-te i nasep, reverend-te i nasep, pawlpi upate i nasep, i nasep pen a tuam ciat vive hi. Pastor i cih ciangin tu cing uh ahih manin ah amau sayen khawng hong kai pian pah in ah, bang ci a, sahuat sadan, laikung laidal ci mai ni maw. Laikung laidal lam, zum paizia, report piakziate zong a tuamtuamte amau hong lenin pawlpi member bangzah pha, tukum sungah kua teng birthday nei, birthday beh om tek ding ci pak ni. Tu kha birthday nei teng kua teng om cih khawng amau sayen tawh tih ciat a na kem sitset. Bang huna kituiphum, bang huna suak, bang huna ki-ap, bang huna kua siapa in nau ap, a nu a pa pen kua, a nu a pa dam lai hiam, a si hiam, a si le kua in gui, bang natna tawh si, a koi khan a kikoih, mate. Tua dan donga pastor ten pen pawlpi ohcho i ukna, thuneihna, makaihna sem in ah amau tua teng tawh tuni ciangah, tua teng bek lo in zong lungdamna thu gen kawm in ah kician mahmah uh ci ni maw. Evangelist-te ciangah Lai Siangtho sim in ah ci pak mai ni. Lai Siangtho sim in ah lungdamna thu simsuk in ah deihtaka mipi mai-ah gen in diang ziahziah in ah, tua khit ciangah man le a khuseih maw, a vai khat peuhpeuh man le amau inn ah lum hithiat in lai bawl ding cih khawng a om kei hi nawn tuan lo. Amau pen amau pai khit ciangah pawlpite na kitawng in na ki vua ziahziah le zong amau pen ciah vingveng ding a inn vua om ziau ding hi lel. Ahi hanga a buai ding kuate, pastor-te, a pawlpi sung vuah kuate kilem, kua in tua thugen siampa i thugen ne thei, kua in sang thei lo, tua khempeuh leptuahna pastor-te na nasem kik ai ve maw. Tua hi in ah i nasep bel kibang het lo hi. Ahi zongin ah Pasian nasem vive hi hang. Pasian nasem vive ahi uh hi ci ni maw. Tua hi mah bangin ah neu muh, evangelist-te neu muh deuh ding cih bang om thei lo a, pastor-te zong tual niam kheng khang geuh ka cih bang om thei tuan lo hi. Tua hi mah bangin ah Pasian nasem vive i hih manin ah i pilna le i siamna, i tun a ngiamna le i tun sanna, i thumuh a zaina le a neuna tawh kinga lo zaw ding hang a, tua siapa in ah tanglai Pasian mi banga hong pai, tua mi banga hong suak kua hiam? Jesu hi. Tua Jesu pen tanglai Pasian hi a, mi banga hong piang a, amah pen tawntung Pasian hi in ah kiniamkhiat in nang le kei tan dingin hong suak, hong piang, hong khangkhia, hong si, hong kigui, hong thokik. Tuni donga a Kha Siangtho tawh hong ompih pen i biak Nazareth khuami Jesu ahih manin ah, Jesu na a sem ngeungeu, a theih tawp suah Jesu na, Jesu a ding le a pawlpi a ding a kipia ngeungeu, Pasian nasem ahih nak nak vua le pen neu muh theih cin them cia zong om peuhmah lo hi. Amau mel hoih in sia thu khat hi. ama i pu, ama i boss pen lei le van a bawl Pasian hi photphot ahih manin ah kineu koih thei peuhmah lo hi cih pen tuni in ah kong genna hi hen la, dotna dawnna tawh kisai in ah a tomin ah gen le hang, tulai Pasian nasemte pen Pasian mizat a om mah diam cih tawh kisai in om mah hi. Tulai a Pasian nasemte pen Pasian mizat vive mah ahi uh hi cih hong gen nuam ing. Nihna ah Elijah bangin ah vangliatna a nei uh hiam? Hih tawh kisai in ah amau i talent ciatciat Pasian piak hi a, ei teel theih zong hi lo a, thugen siamte i en gawp pongmawk hang hi thei lo, la siamte i en gawp pongmawk hang hi thei lo, i talent ciatciat a kisem hi lel a, i nasep a kibat loh hang, misi khawng, midam lo khawng i phot kei a i damsak ziahziah pah sam loh hangin, i nasepsak pa eite hong nei i Pa Pasian khat bek ahih manin ah, tua Pasian khat bek in na a semte i hih nak leh kamsang Elijah bangin ah a vanglian mahmah Pasian a bia i hih manin ah neu muh theih ding, pawlkhat pen liat muh mahmah deuh ding cih bang a om hi tuan lo in ah, Pasian na sem a a kipumpiakte pen zahtak siam mahmah ding hi hang cih tawh tuni in ah i thu a khup hi ni.